ndiqale phaa ndathandaza phaa ndashiya inkonzo phaa ngokuba ndifuna kodwa kwenye indawo kwaphaa. Amen. Uthi baba Mnibeni kum uba ufuna ukuya ndixelele ndothuma omnye umhlobo wam ungalo. Umhlobo wam utata ungalo. Umhlobo wam ungalo. Yandimbeka apha naye ndibeka apha. Sivana kakhulu. Uthi yena kum ethongweni. Uthi hamba iyapha. Ungoyiki. Wathi uzawuhamba ngeplane. Wathi ayiduli imengo. Uthathongweni. Haleluya. Okokuqala ke tata bona amasimi amatshana nyawo. Hallelujah. Yeah. La masimi la kuthiwa mandiye phaa kweza tractor. Yeah. Kubekho umuntu othi ungavumi. Yes. Ngoba umsebenzi wakho mkhulu kakhulu. Hallelujah. Funeka wena uhambe wavelela nje la masimi wonke ungahlali etsimini. Yeah. Amen. Uhambe wavelela wonke. Amen. Haleluya. Kuthiwa ke nendlu seyikhona ezawubekwa umhlaba uyafumaneka. Okay. eRhawutini. Amen. Haleluya. Amen. Babashiya nendlu phaa Alright. yokuthandaza. Amen. Thatha ndenzeli mna ndenzela inkonzo. Yeah. Bayika ke ngathi ndiyabalahla hayi. Amen. Andibalahli ndizawubuya. Ngathi kuzothenjwa uthe utata uMnibeni mandibeke eTinarha. Amen. Loshumayela khona ndathi xa ndifika phaa ndamkelwa ngamasiko. Amen. Amen. Andinishiyi. Hayi andinishiyi. Benditshilo xa besematatyeni kwabasegrafu ndathi ndiyahamba nam zawuhambe kapa. Ade hayi yena kwenzeka loo nto. Abayazi uba ndihamba jikelele. Kwathiwa mandinyathele jikelele. Haleluya. Hayi ke andizoshumayela mna ndizabuyisa le nkonzo. Ndinexesha lam loshumayela. Ndishumayele futhi ukhona. Kodwa ndinexesha loba ndingathethi ngentshumayelo. Amen. Amen. Masithathe liculo ke sibuyiseni le nkonzo. Jehova Thixo inkosi. Jehova.